And being a parent is hard work. En je kan het wel pak maar neem je oabang te laat onderaan in je moet die wang binnen straight hou. So ek het kies om make-up toe te aankopen om de foundation nie, verstaan jy? So jy in jou ma's school. Wat jy met jou kind maak dat jy so baie moet. Of sit jou goed weg as jy klaar gespeel. But I know I had an attitude I did behind the word extremes one. Toe ek 'n kind was, ek het issues gesien om with being a child. Maar dis my next. Ek nou by dat beurtjie al het nog net gefeel. Because I'm on my plane. You don't know what I want to make. The fuck? You the parent, you must clean. And now that my son has that attitude towards me, I will go. Jangan perlu me abuse. Ik wil eigenlijk gebruiken. Ik is bijna verlekken. Maar je ziet, als hij de mondje wat dans op je achter. Slaan die kant. En dan je denkt, wow. You like me, child? Zeg, maar zeg je op jezelf. Als ik me stier aan die kant. Oh, frik slaan. Ik beloof het jullie dat. How many times have you promised to kill your child and you haven't come to that yet? So